Angbong Rongphar. Ne abangke Raj Rongphar. Kera kemar ta ko-an lo? Ne 19 years old. Ne abangke 20. Parni si la Mukrang Day ke-et. Lapen inut osopi atum alam ki pen, inut osopi penang an areng ahut solo. Oh. Laso ahut nangtum si hadak kedo adim an kejadun pusi. Oh, nelitum si ya jadunlo. Si kejadun longlok la angton pen nang. La alam abangke la ne phone along nang call he. Malam lagi call. La komatne hala long pu famous lo mati Facebook along he. Ato la tong alambor pine pine he. Amat phone nang call lo, son son room ang jadun tha ya. Netum ta ketheng damji pusonte room ta jadun hai he. Amat thang alam ta nangthanthe, hadak le-et lo. Amat hadak si sarmar pen nangtum ajat kejui pu lahai si kebok ya. Emergency pu ya netum aphan than ba, amat netum ta jirpi bon pu ya le he. Amat room abang paklang paklang dundetlo. Amat ke first ke latum pine u-ilang. Lam arju arju pen lang bon aphi ke theng la thenglo ya lo hala first areng keso Mirmili han abang. Aphu ta keso lata. Lang hadak kip la latum he. Aphi ke pachehanglo ajatlo. Ke la Mukrang abang nangthondun bon ke la aphi la phone pa-call chehang oi putlo. Ma pen lo, ma pen long atum nangkehang pon ma latum? Long kali, long pen halatum son connection do bon latum. Connection do ajat bon. Long pen deng. Dengjir ke komat lo? Dengjir non la. Non la, abang, hala ketheng, ketheng. Bisi lasi ketheng ke. Dengjir si ketheng. Amat hala Arjilin atum aphan abangke nangtum non het ma pensi jui damlo pu ya le he. Phone che-call thap pu ya lo amat. Kai ke la ik Mukrang han he. Ik pusi hanghang jo amat pini abangke Mukrang. Nalo do na bang thap pu ya le he. Alam athanthe ho. Amat komat Mukrang lo pu ya lo ke, hadak abangke Mukrang bek-et he, pu ma hala hadak rok so atum do he, somar atum he. Amat latum abangke Mukrang bek-et ke sarmar lo ke pu ya. Amat ne phone chingki selo. Ma lo nang pu ya lo, ne be sang ho Mukrang bek-et ho. Pine kam do ma ma. Jo problem do chelo latum pu ya le he. Amat nang han ne thang alam ave pulo, ne ta mathalo sar Mukrang bek-et ke mane lasonsi amonit dak abangke, Dengjir abangke konat asor lo? Dengjir abangke Birla. Birla along ba. Hala Birla. Akur abangke chinine lang laso ajo abangsi. Pura exact ke chinine lang. So ajo pensi na. Kechini chelang. Bang ko-an bak dolo la ketheng ke bang? Ketheng Okorjang banghini, Sarpimar banghini ke la pinso atum pinan an bang throk kevang. Anke la banghini vet ketheng bang hala inut Sarpimar do Rongklarbong pu bon ke non inut bahan bang longdam ilo. Nangtum kachinidun ateng ke kopi apotsi ketheng tu? Mane netum ta arijan chini ante. First pen latum nanghanglo de nang call lo. Nangchetong tha ik son son netum latum aphan emergency pu ya. Anke netum ta jirpi si tinlo. Amat ke thondunlo he. Dak lo room son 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 pulo amat ta alom sodun la. Anke dak pen latum chingki chingkilo anke direct thengphitlo bon. Latum amek hidi pen theklong ante ya si ketheng ajat bon. Anke latum ta approve he, pi approve pensi netum aphan son son nangkethenglo pu approve chepaklang thekthe. Ini approve che kapaklang bo pule latum. Amat nangpaklangpo dambom ho, Matipung apinso pensi nangtum son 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 bo pu ya le he. Amat netum hala flyover adung hongkoklo anke sar so atum nangchidun hai de katlaplo. La theng-et ta, mane netum aphan ke ajat alam ta thanri pusi la. Nangther si la. Anke puthot adap ta phone hang pidam lang, phone ta var pidak, lang jok piplung, sim ta inglokpet pusi nangthan amat. Non pini abangke phone abangke long pilok le he. Nangther nangther don selang ti. Mo nangtum, ha? Arlo kedo lason lo ya. Ajat lahai alam paling paliklo te he. Naho palik ri. Kali. Oho, hala karbu abang. Nangkether abang hala Dengjir ka. Kethengnei abang lo lake. Anke chaku ta odong lang la. Achu ta keroji pu mane abang chaku abang thidun jok le he. Ko sisa ta odong, sisa ta inut Sarpimar thidun jok le he. Oh, anke tovar along anta thengsop lang bon, pachingko akengphu amek kado. Laso ketheng ahut room amalik atum thekdun longle. Room amalik atum theklongle. Theklongle. Anta la. Ko-an apor alongsi ketheng dam? Oh, 11. 9, 10. Oh, 9, 10 lo. Ajo. Oh. Ajo. Adim e kodak ni. La Hempi Hotel pen parcel servicing do mati. La chetheng nu nu lo hem ekta dui lo dinglen. Dinglon ya. Nangtum ketheng ahut pi pulo rapdun ke? Mane netum ta la kali. Ahok bon pu jalo netum ta he. Ahok si latum achiklem bon pu jalo netum ta rapdundetdet lo. Amat non ketheng-et jat-et pen jat he. Amat latum abangke kachephere so dokok jalo. Amat netum ta dak pen ne latum amek hini theklong pen le theng kali jalo. Latum abangke hala asarpimar kaningje ateng bote son son bon em. Akorpo pen do, anke la akorpo piso abang fragment bo anke medical si do. Anke lahai, anke pinan abangke lahai atum pen jui phoi phai theklongdun pu ya. La, nangtum kethekdun long pen non kamatha? Kosonlo, komatlo kechokche ke? Kechokche ke la kechokche ketheng mane ho ketheng atum, oh, ketheng atum thang a-proof ave pensi ketheng. Latum he, sarmar pen bata, sarmar nangpaklang amtha bata paklang ekthe mati latum. Angdat pine aning keso pensi ketheng dam ma pu. Kechokche ketheng atumlo. Danger pu atumlo. Danger. Oh. Nangtum aphan nangja atum tha tangka nangpipo, pu alam ta. Oh, tangka. Tangka abang nangpipe, tangka hang ta hang he, alam ta, alam ta nangpurphe. Tangka nangpipe kali, keja atum kali. Oh, kali, tangka ta nangpipe arloso ta dai dolo be. Ajat ta nangpipe. Anke netum aphan ta ajirpi bon pu ya netum ta first he. Amatsi thondun ajat lo. Phiri lahai alam dui pu ya netum chindelo he. First pen nangthan the mati. First pen chini laple than, than dede he. La areng kesovek atum pen nangtum ke chechini. Oh, chechini. Chechini, jirpi ya. Jirpi lo. Anke kesap nai ta latum aphan. La danger sap nai lo. Aina pen ta angnung anta thengdak ya lo. Akeng anta sap akeng anta lo. Akeng anon tikok yok long he kedam. Ne kesap do re ulang, pesalang anta ali long ra.